Sumindarang kang pialong kaphere memia kesu coronavir kangdang plu bajok munira tum hempen hong ke barjia phan achethe vangphun asonsido bonda Diphu Arongsopi along ke Durga Puja nang kele an ke achethe vangphun phan asonsi thekpon longlo Sumindarang kang pialong kaphere meme corona ke so kangdang plu pen munira tum anning along nahok leke do ke dam pusatame anning alo kang thak rik mate kaphere so do ko asonsido Bangso ke so pena jok prek jama det pi jasmet bharara det pi prek jama state la pen district lo along ke sarkar atuma hin pen kisu ka pangdang pon pedet ja phanpura Arongsopi pen chenglok hithi somalom anta kang haba hukum pipona kok lason si munira tuma phan anta penangana chiklo ke methang hem kachido vet vajja phan hukum pipona kok Corona pena jok penangana chiklo Arongsopi la pen hithi so kang kirkla kaphi non pre chiklo aninkan wanga solak thak havar karbiri so nimso ronga jela pen Durga Puja nang kelean ke Karbianglong district MP Diphu Arongsopi along ta corona ke so ki jummu chot ajok raratumta achethe vangphun pen hithia joki joi pen chenglok hormu hortar ka chunam dam chia phan hem pen hongbar hairin tilo News Desk report Karbianglong Live.